Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intamuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat ko amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. At ito ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembag bigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw, kata kaya aming sapada. Sa gudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Simon, nga napauluan iti kwarta. Dear Manong Nemi. Ti amok Manong Nemi kat agang angaw laeng ni Linda. Ni Linda nga asawa ken ina dagiti duwang anak mi nga basbasa da pay lang idi ti elementarya. Idi panangipagana nga nauma akon, panawan kayon. Linda, saan ka kumagang angaw kasta? Ay, saan agang angaw, Simon? Amamang pay. Idi pailaan, kat na akon. Sana kasto tinarapap kong panagbiag. Ayan nandi kiti karim kanyak, Simon, ha? Ayan nandi kiti karim kanyak. Agad anos ka, barbarang no, umasenson tumila ti biag tayo. Ano umasenso? Dati ibagbagam nga, gapo ti panagkalkalkalbo ti basura. Dati ibagbagam nga, ipanaggatang mo ka na kitay, nakanan, di kitay, anyaman dita nga mabalim mo nga gatangin sa mo, ilako di junk shop. Nga kunang mga dumteng to ti gundaway nga makapidot ka di balitok. Dumteng to ti gundaway nga, pamanang na ita. Idida mo na, agituludurong karaing ti karitoon. Imbaglagi diyan ada, nangiregalo ken ka ti motor nga daan, ipitar na imamo sa mo, pinaramidan iti korong-korong, isod ka po na nga, itata, saan nga doron-doron, no dikit korong-korong, iti pa ng gatang mo, kadagiti kahit mo gatangin, nga mapailako ti junk shop, ken mapanagkalkal mo iti pagbasuraan. Kaya dati balay, hanga balay na ito, barong-barong, inton kaano nga, ay po ay naumakon, so nga panahon kayo, sumurtak, iti kahit ko nga surutan. Isot mangtid kanyak tiraksak. Isot mangtid kanyak tidamay. Agbiagak iti danana nga nanamay. Nabaknang. So nga panawang kayon, Simon. Panawang kayon! Nakaad-ado, wano nakatidog ti patang, wano dialogue Manong Nemi ni Lindang asawa. Dialogue. Ngayon istorya na pa yung tagpay peso. Manong Nemi, edidamo kini bagada nga nagasatak.
takinayatnak ni Linda. Ni Linda manong nemi agtrabaho ti beauty parlor, agmamanicure, agpedicure, nga sadya idi tanagamamuan mi. Idinto ta siyak manong nemi nagbihagak naggapuak iti squatter area. Nga kaaduan na manong nemi nga dito ikat nasursur mi iti agkalkal iti basura. Wano gidoron ti kariton nga mapanagsursur kada iti balbalay nga mangibagano at alako da nga perdi nga appliances at alako ng kalba nga didan kayat bute kada plastic kanda dumapay. Buwan manong saan idi nga may libak iti pagsapulak iti armek ni Linda. Ni Linda manong naimin nalapsat iti pagbintasan naman gamin no nakaarwatak mano nga nakadikos, bagong haircut, naka-plaster mat at pantalong ko maong sa naka-t-shirt akmat nga kumapkap ket machuak kasla sa anak nga basurero no sa anak nga basbasura tilangak no nakarwatak mano. Yung karik ide manon nemi kini Linda no agasawa kami ket ikarigatak nga aramiden ti amin nakabaylak no umasunso ti biag mi. Ket kabot armek idi inaramid ko ti amin nga napintas sa panagarwat, feeling rich, no pesang ko inlibak ken kuana nga agbas kalkalkalak lang ti basura ken agatgatang kanagitay mabaling ko nga elako iti junk shop. Hinaglunat panagayat ko manong name iti karkarigatak met idi ti agregregalo ken kuana. Ket no ka mag-date agit una. Ijamat special at ipagdatean mi. Aging ka manong name ngan iminom kami ket nabartek isuna ket na hotel ko. Sak tinakagunod tinasamit nga wen ken kinabirhen ni Linda manong. Wen tibagpindasan na saan nga nakapagsaan, idi taawis kung iso na agdan na kami, agkasar kami. Numampay, awan ti may karik no dilang, dajay, panaggatang ko, kada kiti mabaling ko, ilako, iti junk shop. Kanahanan nga nakapagkadkad manong nemi, agsipod taad na nagpitpitik, iti saklot na. Nagyan kami manong nemi ti ka-eskweteran, iti barong-barong. Kaduami ni nanang manong. Siyak ti burdak kada kami nga dungag kakapsat, kada kakapsat ko, tiladat napananda, nakamkamangan. Kat siyak ti kinaduan ni nanang nga nabati di squatter area. Tas siyak nga ti burdak. Iso nga di agasawa kami, iti sangwanan ti Huwes, kani Linda manong. Nagnaed kami, iti barong-barong, kaduami manong namin ni nanang. Intultuloy met iti manong nemi ni Linda iti panagtrabaho na iti parlor shop. Madulat tamat iti agar-arim ken kuha na manong iti likudan nga addan asawa na. At asan nga may libak nga napindas latta ti asawa. Kas na kuna na itay manong nemi nga durun-durun pala idi itan kurong-kurong. Napaspaspasa kun nga mapan iti kayat ko papanan nga pagalaan kadag iti ilakok. Gatangek ket ilakok manong nemi iti junk shop. Takurong-kurongen saanin nga durun-durun. Aging ka manong nemi nga agpadpadang nga dan iti elementarya digiti duwang anak mi ni Junior kas tamat ang kinilili. Rumigrigat latamat ti panagbiag mi. No man na apaan nak. Ayan nandigit ikarim. Ayan nandigit bagbagam nga napintas nga biag nga Simon. Ito aya po inton ka anong makaturugak iti napintas nga pagturugan nalukneng nga kama nga di aircon nga kwarto nga agdaed at tinapintas nga malay nga may isang may pasango kanyak dagiti na imas nga taraon inton ka ano nga maghatan ko dagiti kayat ko agatangin napintas nga ruwatan nga dalahas inton ka ano nga maadtan ti nga kurong-kurong no dagit kotse guma nga makapaserte it sa bali na dumaduma ka napintas nga lugar dito yung Pilipinas uno makadanon ti kumamat sa dibalas yu tao inton ka ano nga may pay mo amin dagit karim kanyak iti Simon inton ka ano
Nakararagta kanya po Diyos. Linda, nyata mo, baka no. Ada, madalapos ko dita, nga kunamlan no, pangasaan, ng balitok gayam. Ito ka doon mapasamag na ita. Dandanin. Pasari matagum taya aktiluto nyata mo, baka sakdagasat nga makajakpat, iti ginas gasot nga milyon nga pisos. Naging kamanong name. Ngayon paypay sunan timang talaw ka na kami. Basit lang nga bag, tiyan, terwater na manong name, malaksid iti handbag na. Ngayon baklay na. Dapat bit-bit na nga bag. Ket ni, pumanawan. Rumuarin iti barong-barong. Manong name, nagdahan na iti dua nga anak mi, nga nang tengel iti agsumpangir nga ima ti inada tapno igawid da. Igawid da ti inada. Mama, sana kami abanawan, Mama. Ipatan nyo dakit ima. Parawan kayon sa anak ko nga makaanos ka na kayo. Alam na urit saan nyo nga tultulungan ni tanda kami nga tultulungan tayo sa iban mi. Basta ada ka mamang mi. Nga sumangpit ka nga. Agpakada ka mapanagubra. Sa ibatan nyo timak. Iwadag kayo na. Ibatan da! Linda. Di lakad pulos nga masagit tirik nam. Hindi kas nga panagpapakasi di giti ubing ka. Kinanti lang ada. Di ka kadimasyan ka nakawala. Nakakaasig ang peso tilangada. Tamalnuris da. Tagasanong hasaan nga malnuris di kita ngobing. Kinawa mo tinaimas nga maipaunag ka nakwada. Taan nga rod. Doron. Idi itakit kurong-kurong ti pagtrabahuan ti amada. Katsyak. At naman pagtrabaho ang di pa umanayin ti panagarjud ko. Iso nga di ta kayon. Gabot na sumurta akon kini Fernan. Nga ni Fernan gadbak nang. Isot makikitid amin nakasapulak. Napintas sa balay. Adalugan na imasamakan siyak. Nagbaling nga dunya. Iso nga inakon. Mabiglang. Kanya palit pa kam. Sa mga saraan ti dalan ko. Sa mga saraan ti dalan ko, Simon. Naglisikat ta. Naglisikat. Nuwag pa rin ito makikisangwanam. Kahit inaramid ko manong. Simublat mo't manong na may nagidwa nga anak mi nga nagparintumeng iti sangwanan na. Nagbabatog kami nga talo nagting nga andak. Nagpagpakasi kami kang Kalinda. Gusto ti ko na nagit anak mo. Nga ore no sa mga tultulungan ida iti assignment da. Ore no sa mga tultulungan ni nanang nga gistimar iti unag ti kurong-kurong barong-barong. Nga ore kukamlata amin nga masapsapulam iti panagmanicure mo. Basta adda ka nga sumangpet dito balay. Nga makita ta kadigit anak ta. Kaya adda ka mat nga kaidak. Adda ka nga asawa. Pagpangaasim. Jakarot maanusan ang tigasto nga biyag. Di mo ka di ba awatan? So nga sana kung makaanos pa'y. Panawan kayon. Kaya lipatin nakbaten. Lipatin nga asawa makas kanyak. Yoy, da kayo beng. Lipatin nyo nga da inayo kas kanyak. Ibilang nyo nga natay ti inayo. Nga ulila kay ti ina. Kaya si Kasimon. Ibilang nyo nga balo kayo. Uno balo kan. Pumanaw ka. Panaw. Panawan kayon. Dida kayon. Pinadaspay akinamat digiti anak ko ti inada tapno igawid. Igawid da. Yung nasiputak ba nung name iti panangikusay ni Linda digiti duwang anak niya. Aging ka nakalugan ni taxi manong name iti madayon. Idento tasyak manong name. Nakabanbantot tirik na. Kaslak la marik na ti kapsot ko manong name nga nagtugaw. Idento taninanang kunana. Hay. Apay nasakit kanila una yung tirik na yung nga makapukaw itikas kang kuha ng aumat sa serbi ng asawa kinina. Nanang,
Di na piya, nga awanan. Di mo kadiam mo. Nga, nakasayanan ti ilakam no kasta nga gluto ak. Nanang. Kaya ba samot nga makatulog so nakit. Iso pa palamlamo, mag-ilamlamot. Imbas ko mga tulungan na dikit, anak na, para panag-assignment na. Imbas ko mga kasasayita na kumawat ida, nga iparik na, nga isukit ina. Yan saan? Katsi ka. Pagsawsawan na ka na kita kakasakit. Di ka kadagaman ita Simon, awanan ti mamagsaukan ka. Ngayon, nasakit. Nanang. Nasakit. Kanya ko man kasakit na. Kaya po ta siyempre, nakita yumat, nabuhay yumat, no kasano, ti ba nagpagpakaasi di kiti anak ko. Tapos saan da nga po kawanti na. Maruwam dan to. Napinpin na spekid na tawarin ti inada. Masauyo lang datalanang kabot at yumarik na, ti barik-rik na. Mas dawak kid di kami na. Nangasawa ka, kasi madlati klase ng asawa. Napintas kang peso. Hanyat amom, baka no saan lang siksik at ibang rabrabaw kang kuwana. Haan? Kinayat na kamit laing hindi ka, nung hasta nga makaarwat ka, kino at kwartam. Ngamita realidad. Hada kakayat tanang arod kat taga barong-barong ka, taga squatter area ka. Ipaniknik mo kindiking kuha na barok. Nga dakkel abidtot tinaramid na. Kuno saan? Idaw-dawat mo. Nasapay to santo nga agbabawi tinaramid na. Nga isusurot na ti sa balik ang lalaki. Sapay kumata din to agbabawi. Awan nga rod manong nemit na naramidak. Ta nagparintuming kami pa iti sangwanan ni Linda. Kaduwak dagiti anak ko. Ngem pimatun ti puso na. Pimamulinawan ti puso na. Nagbali na nga pamulinawan. Natangken. Timangkenan manong. Katsiyak. Pasalat naman di kundawi manong naming umatangak ti Jean. Iliblibas ko't inumi ti likod ti barong-barong. Kadito'y mat nga madagtanak na kita anak ko. Pang, anak, nangan kaming kadalula. Anak sindayo. Sumalaso. Anang sumalaso? Just the same. Tanano nga mapantay matagmangan sa Jollibee. Agananos ka, anak ko. Napiyanto lang sumaya ti biyak tayo. Minton ka amin ka sumayaan. Minton adot magatang yung ang kailako, ito junk shop. Minton ka minton makapidot kayo ito ado ang kwarta. Minton makakutkot kayo ti balitok. Danton makutkot yung balitok, dumakkel ton ti balay tayo, pimintas ton ti biyak tayo kasyay. Ngaminton ka dahil at mga kuno kang ibagbagayo kini mama, barbarin ko na yun makapidot kayo ti ado a kwarta, makakutkot kayo ti ado kong balitok. Salsalud-sudem at ni mamang inton ka kaputasan mo tan ka mapasamak, tinalawan tayo ni mamang. Awanan ni mamang tayo. Awanan ni mamang mikinilili. Diyon. Kasi iti ko na malnuris kami ngagkapsat. Tangkan naimas kami hindi kipapaonig mi.
Sa amin ka na pinas na kami natin pagkinami. Numatperdi ti electric pan. Anyo pa yun mapatrimaan. Inayon nyo kinyan nga ila ko di diyang siya pa. Nakasakaruti pagkagatan tila mo kada kami nga kapsat. Gaputawanan ti electric pan ta. Di kayo may pinakagatang. Kalpasan nga inla ko yun di perdi nga electric pan tayo. Kahit no kasta nga mabartekak tuon manon na imino may buskon ti may nga bilog. Agsang-sangit ak tumaten gabo ti bartek ko manon. Kapay kami nga nagbali na kasta ti biyag ko. Ti biyag mi. Kapay kami nga didak nga paggraduar nagitinagan na kaniyak. Kapay kami nga nasapang nga nabalo ni nanang. Nga dito tigapunan no apay nga naglalayas na giti kakabsan ko. Nag-aasawa na nga. At dapat na giti saan nga nakaturpos ti elementarya. Imbaga niya, nakaturposak ti high school. Pinadas ko man idi, tinaman nagsapol ti pagtrabaho. Agrigat. Nga napilitan na kasi murot. Kadagiti karubak. Nga naadaan ti durun-durun. Nga napan nagkalkal ti basura. Naggatang kadagiti scraps. Durun-durun nga nagbalin nga kurong-kurong. Ano daduma akong payin ti gatang ko ti gasolina. Tapos makadayuak nga mapanaggatang. Manulayang ti paglakwak. Manulayang umanay nga damagatang nga bagas. Uri nagdildil kam tulayangan ti asin. Apay ngamin nga saan nga agpapada ti kasasad, ti biyag, ti tao, ti lubong. At nagitikas ka na kami nga mamirmiraot. At nanitani kita nakabakbak nang nga arig na. Ibelbel lang tapay sayagan ti kwartada nga di damat itad ka na kami. Pagbisyo na. Pagbartek na. Pagbabae na. Pagsugal na. Dito ko may padawat ka na kami nga marigrigat. Sabdong maadang ka kumamit. Tinatalgad nga pagturugan. Nga nasustansya kumamit. Ipaunig mong itaraon. Kasti ko na tinaunang anak ko. Kakaasid na nga malamlamok. Kaputi ka adat lamok itayan mi. Diyak madkati mababalaw manong na ni Linda. Ta saanin nga nakaanos itilikodan nga napaot met panagan anos na. Diyos ko. Saan kayo nga babalawan? Ngayong nagsalsalud-sud aklain. No apay nga saan nga sagsag kapada. Iti klase ti bihag na pinarswayo. Sa bagay, pudno ti kunada. Nalaing ni Apo Diyos ka nagplano. Tanong papada, ti tao kabaknang. Asino pa iti mayat ngagpatagabo. No amin nga tao kat milyonaryo. Siya sino pa iti mayat nga panagtalon. Ngayon, apay nga saan na ka milyonaryo? Apay nga kasto ti kay batugak nga gasat. Mamirmirahot. Sakit masaktan. Diyos ko kasto ka dilatan ti biyag ko. Hinton ka ano ang umasan sumit ti biyag mi. Hinton ka ano. Ti magpintasan naman ng nemi. Oremet kat di kastoy iti klase ti panagbiag mi. Nga pinanawan na kami ti asawak nga inadikitan na ko.
Numampay, agkirkiraos tiyan mi, tadandanisan nga umanay, tirumbeng ko mga para kada kami. At dapat digidagundaway, nga mamindwa kam lang nga makapangan. Sala malanita rin ti tiyan mi manunay, minukasta nga dagpadaya, nga mapang kami makidaya. Ngayon na urnos kadi, tilangin-langin di kiti anak mi manong. Makapagtinulong da, iti panagbasa da. Mabalinda mat atulungan ni Lula da. Mabalinda man nga tulungan manong na minukasta nga bakasyon. Kinaanos ni nanang nga mga asikaso kada kami. Nga saan na kami nga panawan. Kanang karkararag ko manong na minasabi ko ma. Tadumteng tumat tinayang pag-agasat para kada kami. Ngam no ibagak dayta manong na kadagiti padak nga agkurong-kurong. Dito'y telatan pare. Dito'y tayo nga naipasngay. Dito'y tumitla matay. Kudada nga rod pare ke. Dito'y tao kit nakurapay nga naipasngay. Nakurapay dumatay. Apay di ka arapa-apan ti sumayat ti biyak na pare. Oh, arapa-apan betag narika. Malaksidan mo. Sumurot ak iti sindikato ng panaglako ti Cebu. Kung saan kita sumurot ak iti sindikato nga ag-hold up ka iti bangko. Pare, Jack to ramitin data. Kinapod na. Ore ka sa Rodrigan. Saan kami matlata nga mangliway ka iti kakapsat. Dagiti ang kapsat nga anak ko, putot ko. Nga mapansumok na iti simbaan. Simbaan? How? Dagiti lang tabawak nang ti babaling nga sumrit ti simbaan pare. Dagiti nakurapay kas kada tayo. Handa makastrik ti simbaan. Apo ko mga saan? Aganda lang di ruangan ti simbaan nga mangitap pagitang tanggayat na kulap da. Kasdya lang ti kaikarianda. Agpalpalama. Puno timbaga kini pare Crispin manong. Kami maliwayan no kasta nga bakasyon na kita anak ko na runa Domingo. Mapang kami ang simbaan. Datay nadalos mo terwatan mi. Naruna no kasta nga ada baro nga tsinelas ti kita anak ko. Kada baro nga short panda. Yung gamot Hindi simbaan. Kikibin kami bet manong nemi nga sumbre. Nga karkararag, nga onti sa baling, nga karkararag minusan nga. Umasensunto kumamit ten di biyak mi. Nga ita taawanin ti asawa, ti ina, di kiti anak ko. Sabi ko ma, tasaan to nga agbabawi ti naramid na. Nga na siya at ti kasasaad na. Ngayon ti adu nga sapay kuma manong nemi kat saan nga natungpal agsipod ta. Naggaddan kid din nga nagsakit dagiti duwang anak ko. Numanin ibaga ni nanang manong nemi anya pala ti kuko maya. Ipadoktor mo dagiti anak mo ket ne numanin agbaaw tunukan bumaraman ti gurigor da. No muna tagpay-payagpag da duma, kumbulusyon dan. Nang, aging kakabailan da pailang nga, agtumarte para sa temul tatnum, bumao da, takano, mapanti ospital, pangalantit kwarta. Nimdimtengen manong nemi di kapilitan, ngayon nakpa nang ipadoktor ka na kwada. Nga balik ko nak, nukas pagarigan, tamatay da. Maramid ko. Ngayon tinaskin kit. Ikanigatak matlahay nga ipadoktor ida. Nasaksakit nga awatin nga matay da nga tiyakbalay pamuspusan manong nemi tiwi. Panaglaing da. Insarik ko ida iti ospital manong nemi public hospital. Ti makadakis manong nemi. Damagan da pa no. At daman la pagdeposito.
Kahit gapot emergency launa yan manong naming kapilitan nga. Inawat da. Tapos na kastakit maamuak nga na dengue di gitoy. Sikat ti ama, nagkiniduangan ay sarek gobing. Uwan doktor, simon tinagan ko. Di ba kita yung pasabol nga da deposito. Doktor, ang pulos ti kwarta amin. Kasanong nga rin ita, oras saan ka mga dumawat ti deposito, masapol nga, mayalisunan ida iti dara. Gabot na nakaroon ti kasasaad na. Inyagi ko mga dagos tapno na sapsapa, tapno saan nga nagtindag nga kasjay. Dengue. Adot ba't matahin ti dengue? Taga ano kay ngamin? Imbagak mano. Jesus sapo. Basta kasjay ti kasasaad, di kita anak mo nga malnuris. Sakit na dengue da. Lalala, ipamuspusan. No kaya't mo nga is agbiag na ginituang anak mo. Magre-medyo ka. Iti kasto ti kaado na nga dara. As soon as possible Ganito yung reseta. Gatangin di gito nga agas. As soon as possible. Asap. Pangalak na rin ti dara, doktor. Di gumatang nga kanagin ni blood bank. Pangalak nga rin ti kwarta nga igatan ko. Iti dara, ken kwarta nga igatan ko kanag iti agas. Agad saan ko nga problema na ita. Ti problema, kat iso iti mga asikaso katakwada. No adalagid di kasapulan nga dara, ken iti agas nga maipakat. Agkurong-kuruwak laeng nga agkalkal di basura, doktor. Patasam dumas na kiti gobyerno para matulungan da ka. Agpatulong ka kayo ng kapitan nyo. O sa sino man nga mamom. Kinasaritak din nanang manong name. Nanang, saan ko baling ituluklatan nga matay da Jun kinilili. Kinuwari siyak mataanak. Ngam ti may tulong ko lahing akit naimpas na kan nga panagkararag kini Apo Diyos. Mapanang kagpatulong. Mapanang kagpatulong. No aramin dagtagbalin ng palpalama kita ramitin. Igam ko ti reseta manong name ti doktor. Reseta ti agas ka na skin nga naggatangan. Kinigam ko manong name iti ipakita ka nung iti Red Cross. Wano, anaan man nga blood bank. Ano nga sisi, name iti dasken nga katagak. Imo na name nga napanak iti simbaan, simbrekak nga nagkarkararag. Amok name nga napateg ti oras nga glabas. Gabot as soon as possible ko na iti doktor nga makaalaak iti dara nga mayilison kadakwada. Dada Jun kini Lili. Ken makagata nga oray no, kagudwalaeng tinreseta na nga agas. Nakapaspas na kak manon ni may nakaparintuming iti sanguanan ti altal. Nga oray ko la isangit ti managpagpakasik iti Diyos. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Amo yung Jack Pulos, makalipat ka na kayo. Oray no anyaman ti mapaspasamak, iti biyak mi. No makarik na kami ti bisin, sanda ka, nga babalawan, mababsog kami, gapo iti nalaus, apamati mi, nga sikat ti Diyos, nga makatulog ka na kami. Itinikodan na pinanawan na kami, tinanig anak ko. Sa nakapulos nga mabalawin. Amok, nga sikat ti Diyos nga kabibilgan, nga mangpadgan, ten ngaman nga napasnikan nga araraw mi.
Diyos ko, risalakan niyo, dikit anak ko. Isu dalaeng ang tirason. Tapno agbiagak, tapno tarigagayak, tagbiag titi lobong. Saan niyo ko may dabay bayan? Iturong dak kanigidresken nga turgak, tapno mga pataod ko ti may gatang ti dara, ken maigatang iti agas. Nagpagpagkasya ka na ngayon, Diyos ko. Pag-aasiyo. Kalpasanday tama nun name napanak ka rin iti pwesto rin iti business establishments nga asideg ti simbahan. Apo, kasyadak ko adito ospital rin iti duwangan anak ko na dengue kasapulan na tara ken panagagatang ka rito nga agas. Ipagpakitak triseta manon name itang tanggayak kadakuan. Ayawan. Ingkata si DSWD, ingkata yung gobyerno. Private na kita, negosyo na ito, makababisit ka. Alan. Napanak nagpaiso manong name. Di bagadang opisina ti DSWD. Nang adadumat nga bagbagada manong. Inakano pa lang kasalita ni Kapitan. Ni Kapitan, iti barangay mi. Isot mga ipanagnek nga may sak nga indigent. Ma'am, matmatahin di kita anak ko. As soon as possible ko na ni doktor. Into nabigat, maawang pa yung mapataod nga. May gatang dara. Matay ito di kita anak ko. Wana nga sa atin ko yan. Awagas mat lang timang surot iti pagandrutan. Saan ka mga basta makaitid no awan di kita nga ang papeles. Da ka madlat mataksan no agirilis kam ti kwarta nga awan di kita nga papeles nga mangsuporta. Manong name yung arig nagparinto magpain sangwanan da. Ano minsan nakit at damat kadi rason. Handa kayat ti saan nga masurot ti linteg no anya mga klase nga linteg data. At dapat kita bagada nga konsehal, vice mayor, kurang na mapanak kini mayor, no sino mayor iti data nga lugar mi manong nemi, tapno sadya kag pagpakasi nga arig nagpalpalama. Yung sadak kiding kaskaso, lik-lik-likan dak dagiti tao ko mga mabali nga makatulong kanya. Nagsubliak man iti simbahan manon nemi kalpasan nga adu tinang paay adu ni sintabo manon nemi ket awan tited da napimpindas pa iti labsalabsak manon nemi nga ububing nga mangitang tanggay ti ima dat sango ti simbahan adamang titipiso 5 pesos kasjay siya manon nemi awan handak pastriken handak kapasidgen at name awan siguro at maitid daw no sayangin da at tutupulong iti pada da nga tao. Nagsubliak man iti simbahan maron nemi japay malagip japay nang nanganggayam mabisina kon. Iso nga dinagapok ti simbahan kalpasan ti panagkararag kumanin gabot ti kapsot ko siguro manong nemi nagto siyempre ka liminong iti waiting shed nga sa ti simbahan nga bato naman agarbis wala saan ka nagtudo. Nagtugawak ba nung naming and sanggir ko nagsanggirak ito nagdeta nga waiting shed nga nagkarkararag latak. Tsaka mo at apagbiit nga panakalibay ko ito ta agmulagatak natalyaw ko manong name iti kanawan ko, nakiktutak hindi makitak nga da. Napindas nga bag. Nga naikabilit to pagtugawan. Bag. Amang ano ta kwarta na. Na ito'y tinabayag kong ninururay. Nga makapido sa kiti kwarta. Napindas nga bag, nangina nga bag manong. Handbag. Babae, daking kukwa. Ilinoktak manong namin.
Idilok takas ta, iokrad ko sta. Kwarta. Ingkaot ko anong name iti imak. Sa ako intaod ti rinibribo a kwarta. Kwarta. At anadlaw ko anong name nga cellphone. Kwarta ken cellphone laing manong name tinaglawon. Awanan sa bali. Nga pakakitaan ko man sino taking kukwa. Tinalyo ko pa nagkitak manong name inuwaras ko pa nagkitak ta mga kidino adalay ng idiso. Ada sobyananda. Ngimawam man sa pimigsa ti todo. Ag sa pinipahintayan ko manong name na panag iti paset ti wedding set nga sana ka masaprihan ket inarakop ko ti bagmano. No manen luktak tapno makitak no talaga met la kwarta. Kwarta. Inalak ti cellphone mano. Dapat padasak man din tinag cellphone. Ngayon may di awanan ti igatang ko ti bakas. Inlako ko ti cellphone ko. Yadi pis itak ba nung naming openin? Saan ko ma-open? Gabuta kasapulan ti password. Ngayon nakasita nga openek ba nung naming makitak ti ladawan ti may sa napintas nga babae nga ubanan So natataking ko kwa. Ti adda ti picture. Ti cellphone. Makita ti oras manong name ti cellphone. Ne. Mumalim ket mumalim. Diyos ko. Dato ka din ti sungbat ti araraw ko kada kayo. Ngayon kasano no. Diyos aking kwarta masapon naman. Mangurek pet subag mano minutos. Tanong kas pagharigan, tawan ti agsub dito yung ag-claim ka na ito nga bag. Utangin pailaing. When? Usarag pailang ang pangispal ko ka na kita anak ko. Kalpasan nga tati 30 minutes manong name. Awan lata. Nagdesisyon ako. Tinalyaw ko ti simbahan. Diyos ko, kasapulag ti kwarta. Pangispal ko ka na kita anak ko. Iso na kas pagarigan ta. Adan to, mang-claim ka na ito eh. Kat magastos ko ito na kwarta. Ikar ka nigatak to ang inutan nga bayadan. Manong name nakagatangak iti dara nga may lison karigit ituwangan nako. Numano itimbaga di doktor nga katangik ket isut ginatang. Ginatang ko pa'y aminan manong name numano tinareseta nga agas. Kalbasad data dapala na bati manong. Siyempre, kasapulan na agbayad agtupet ti bill, hospital bill. Di pa na hospital di kita nako. Hindi na makadano na kong ti hospital, manong nemi kinasalita ti doktor, inted kong kang kuwana ti dara. Nagalisto kami. Tiambo kahit marabiyang ka pa nga gangin tumbigan. Nagalam ti gatang mong harot, karigito'y dara, kita angas. Doktor, tinapatig kat adatan, ipakat ko man. Alakit na di mo kahit ng ibaga, ano, makit bibiyang ko na, no, nangalalaan, tinaskan nagatang mundi kito, eh. Inyalison na nga ruten, manong nemi ti dara, karigiti anak ko. Nanang, nangalam anak ko, tigatang mo ti ko, dara, kitigiti agas. Nagtakaw ka. Inaramid ko ti amin ng tinagtakaw. Inaramid ko tinapan nagpatulong. Napanak pa yun iti gobyerno. Nga magsapol daman ti approval ti barangay. Nga mangibaga nga siyak ka talaga nga inday dyan. Kansa nga kaskarina ka nung agirilas dat kwarta no sa nga kompleto ti supporters na.
nga mo yung matindi gobyerno. Abostado na giti man nanakaw nga dat gobyerno. Nakaginginan pa, iti pa naka-implementar, tanyaman na programa da. Tumulong damit lang, parigatin da piti tao. Ihandal ako matumultulungin. Ngayon nangalaam nga talaga ti kwarta anak. Intinag nga po Diyos nanan. Ala po. Ti kahit ko kumanak ko, akin di ba kam tipod no? Ada naalak nga bag nga naipati ti waiting said. Naglaon iti kwarta, ken may isang cellphone nga jak malukatan. Nga mada na pinasa bakit. Nga ada dawan ito cellphone. Diyos ko, nanang, inaktubit lahig sa pulin, na sino da ito nga bakit. Tay sublik to na ito bag ken cellphone. Kaya pa kamo keng kuha na nga, nagastos ko ti kwarta. Nga para kadagitan na ko. No nasken to nga inuta kabayadan, kataramida. Lakit na siya itong hasta anak. Ta nasiyati ng ibanagam, mawatan na kanto nga tamat, no mapanagnaganda nga talaga, nga impakat mo iti nasyaat, no sar mo ti kwarta iti nasyaat. Tinayon ti kwarta manunemi en deposito iti hospital. Parati naktunayunan kas pagarigan, no santo pa nga umanay, no kasano kadakkel ti bil. Tas ikon iti doktor manong nemi, kalbasan, nga imbagana nga, nakalasat tindigitan nako. Adadad ti stepula kasasaan, nga masapula makumpleto nga may ileksyon kadakwada ti dara, kaya nagtalined na pa ilang dito ti may saging ganit duwalawas. Tapno maipakat gusto kadakwada ti panaka-agas da. Nagaman kami, doktor. O, di sa bali kang na pagkamanan tayo, Simon, sa nga ni Apo Diyos. Ang nangalaan ti kwarta. Di man ko na yung doktor nga. Awanan ti bibiyan yun, nangalak ti kwarta. Sa bagay. Dapagay mo hindi po situwon. No kasan no lagit basit tulagan ti kurang na. Depende no kasan kapaot pwede kita anak mo dito ospital. Manong nemi dandarin ba kalawas di kita anak ko dito ospital. Agbambad tayo latamat ni nanang ketsya. Mapang kumalat tayo prepin manong ti kumurong-kurong no daduma. Hanap yan lang ang pangururayag ti aldaw. Ay ti panagka-ruwarton ni kita anak ko. Kaya ni tirantak manong naming ang pasaray mapan dumaklawit iti simbahan katagururay ti waiting shed. Tabarbaran ko nak, no adda umay, agsaludsud, no adda nakitkitak nga bag. Nga maumat ti mauray ko. Aging ga manong nami nga iti maysa nga bigat. Adda agpamunpun manong nami. Adda napintas manong nemi nga karo no masasadag iti simbaan. Nagparking dati sangot simbaan. Tapos nilikasta kita irwarda maning po iti karo ti sinuman nga minatay nga isarek dati simbaan tapos mamisaan. Iti kasla nasulik lagi iti matak iti makitak tiladawan iti tartulin manong nemi. Nga mangging magbaga no sa sino ti pimusay uno maitabon. Kasla na sulik da kiti matakmano. Idi takitaek ti cellphone. Diti unag tibag na napidot ko. Sa ko kitain no at langa iti na itartulid nga ladawan. Iso. No kasta na tayon da kinukwa. Iso itati may mamisaan. Manong nemi, namaknang kunak, gabata na pintas, ti panaka, napintas manong, langat ti babaknang, ito yung mga pamunpon.
Nagsalsalot sudak manong nemi no asino ti asawa ti natawo no anak na. Into duda ti may nga gwapo manong nemi nga inona nga tangim siya. Sir? Oy apay. Kapin ano yun dato'y natay sir. Sakti inona nga anak ni mami. Maming iyo? Abay. Kabagyan na ka at masapul mo o bagam ka din nga at sir, at ako may bagag ka na kayo. Manong nemi, medyo goyod ko nga medyo inya dayo ti ayan di kiti ado nga mangisagsagana iti panangisaragdan iti bangkay. Hindi ita, sir, malasin nyo kanila ito nga pag impakita. Kukuha ni mamik data. Kaya dito yung cellphone. Cellphone ni mamik dito eh. Sir, pakawanan tak ko ba? Saan na ko ba ibalbalod? Kaya po naigastos ko di kwarta nga nagyan ka dito nga bag. Tapno mamati kayo, sir. At dito hospital na giniduang anak ko nga naggintanda nga na dengue. Nagiti kwarta nga naglaon ito dito yung bag, sir. Kitinggatang ko ti dara kinagas. Kinanda, in-deposito, hindi bangko ko para ito ti panagbayan di kiti anak ko. Stuck. Huwag, sir. Mamati kayo, sir. Gapot akong ti mauray ko nga claim. Kat as soon as possible ko na ti doktor nga masapol nga may alasyon na dati dahara na anak ko. Iso nga inaramat ko ti kwarta kay gatang ti dahara ken agas. Inaramat ko ti kwarta ni mami yo, sir, para di ba naka-ispal ti biyag na anak ko. Yung santa ko mga babalod, sir. Taikarik ka na kayo. Inutak to nga bayadan, sir. No, pay kurong-kurong aklay nga gatang ka na giti babaling ko ang ilako di junk shop. No, pay taga-squatter area at sir. Awan ti pagdanagam. Ano naga mo? Simon, sir. Sir, saan ko mapabalbalod ha? Handa ko mga i-prepare ti police. Basta isubli ko natin yung bag, sir. Ina ti cellphone. Inawat na. Simon, sir, pagkalmayam lang tirik na, awan ti pagdanagam. Kumusta man ta kiti anak mo haron? Nagpaod na pa siguro ti makalawas pa, sir. So nga problema karot man hindi. Pagbayad ko ti hospital. Ken igatang ti nayon ti agas nga ireseta ti doktor. Nangi panam kadakwada. Iti public hospital, doktor. Agora ka. Uray nakladto ya. Ta normal pastun ti misa ken pamunpon. Agkuyog tanto. Sir, handak kagura, sir, handak i-report ti polis. Awang basol mo. Sa moment nga tinakaw ti bag. Sa moment nga tinakaw ti kwarta. Kanyusar mo ito gusto nga pakausaran. Malaksid ko mo ang di kwarta kat napamo in babae, in bartek, in sugal. Gusto, sir. Wen. Iso nga, palpasan ta pa lang na to ya. No kayat mo. Sumrak ti simbahan ta. Umatandar ka ti panakamisa ti bangkay ni mama, ni mami. Un, sir. Dito ko nga na maamo manon name nga ti inauna nga anak. Dito nang aking kukuha ti kwarta manon name. Kaya may isang doktor ni Dr. Arnold Bramento. Kaya dito tati mami na manong name gadagnagan ti Mrs. Veronica Bramento. Manong name kabayatan ti misa. Nagkarkararagak nga nagyamyaman kini Apo Diyos.
Saan ko nga nakadaksan manunemi ti kasya nga naramid ko nga pinangaramat ko ti kwarta nga panakaispaldi kiti anak ko. Si Borotak manunemi nagkalugan kami kaniya Dr. Arnold Bramento. Sir, anat impatay ni mami yo? Leukemia. Nakalpalapasak ng tinangana. Gapoy ta, di na kayat nga. Agla, lumahad ti lang na. So, naramin na ti amin. Naragsakapin mo sa iti namin. Gapoy ta muna, nga nasya ti kasasaad mi nga amin nga anak na. Nga pinanawan na. Kaya muna, nga matungpal ti maudi abilin na. Doktor, kahit kung ipabasa kang ka na ito, text message ni mami. Kaya turong na kanya. Ito na kanya ti cellphone naman nung name kat binasak. Dr. Arnold Bramento, iho. Na sinuntuman ti makaala kan mangisubli kada jebag nga nairanta nga naibati ti waiting sen. No anyan tuman tinakausaran ti kwarta. Ket kasapulan ng tupay ti kwarta. Itultuloy mo nga tulungan. Awan problema. Tadumat di kiti dakilmat ti mapanawak nga ornong. Nga di kita nga kwarta nga mapanawak. Di yumat kasapulan. Agsipod ta. Napintas mat ti biyag yung agkakamsat. Kasi ti dating araramidak. Tumulong ka na kita kasapulan di tulong. Itulong mo. Itulong yo ti kwarta. Nga ibatik ka na kayo. Kada kita kasapulan ti tulong. Nagruna, no sa sinunduman, iti mangisubli iti bag, nga ibatik. Tano isublida, kayat nangasawan, na siya at ti panagpuspuso da. Amok anak, na matungpal mo na ito nga maudi nga bilin ko ken ka. Ito'y mangipatpatig nga mamim Veronica. Nakalawlawag manong naming kasta tinabasak na text message ni Ma'am Veronica, iti doktor nga inaunang anak na nga ni Dr. Arnold manong naming. Kaya ito nga sa wansa, itultuloy iti mang tulong ka na kami. Wain Simon. Gabot ti panangin sublim nga panangin tunton nga di ore lang di bag ken cellphone kaya ito nga sawen. Nga daan ka tinapintas. Dalus nga panagpuspuso. Doktor, inabod no na inasaritag ni hapon Diyos ng pakadak ken kuana. Nga putawan di maore kong ag-claim. Ni Apo Diyos tinangi pakadaak. Nga bulutek pa lang nata kwarta tapno lang maispaldi kiti tuwang anak ko. Gapot as soon as possible kad makagatang katidara kad nagiti agas ko na ti doktor. Ng karikmat nga inutek nga bayadan, doktor. Samo nga bayadan, manayin ti panangit sublin dubag, ken ti cellphone, pakakitaan. Nga talagang inusar mo itusto di kwarta. Kas nabasa mo iti text ni mami. No anyaman di pagkurkurangan da nga kwarta, itid ko. Ken no anyaman ti kasapulan nyo, itid ko. Agaman kami, doktor. Agaman kami kini mami. Agaman kami, Diyos ko. Diyos ko, agaman kami. Kasta nga rod tinapasamak manunemi namin pinsan nga naglupos ti biyag mi kapo iti kwarta. Kwarta nga naggapo nga intulong kada kami ni mami Diyos ti alawad na
nga Madam Veronica nga ina manong name ni Dr. Arnold. Nga patakas iti kahit asawen ti mensahe, iti message na maudi nga bilin ti bakit iti anak na nga inauna. Huwain manong, iso aminin tinakaamo iti magastos, iti hospital ta kinabudno na intransfer na pa iti private hospital ket iti private room nga isupahen ni Dr. Arnold tinang ituloy nga nangasikaso nga nang espal nga nangagas kadagiti duwa ka absat ko. Sana kam inggatangan dilute manong naming nga nakapatakderan tinapintasen ken nalagda nga balay mi nga saanen nga barong-barong. Na deposituan ti kwarta kaspay sa nga trust fund manong nemi nga nainagan kada June kini Lily. Nga sadan tula mabaling nga withdraw di kita akwarta into nagbasa dan iti college. Gabot na iranta na ita akwarta nga pagbasa da iti kayat da nga kurso. Pangarunahan ti amin manong inikkan na kami ni nanang iti puunan mi para iti maisa nga negosyo. Iti saludsunin iti na Dr. Arnold manong nemi no anyat kahit kung nga negosyo. Dagos manong nga napanunot ko ti maaddan met iti junk shop. Ngayon bes nga siyak ti mapanagkalkal ken mapanaglako. At dari kitay ubig ko wano tauhak nga mapanaggatang kada kitay saanan nga kay-kayat di kiti tattao. Iti na dumadumang apaset iti syudad kada kiti subdivision kat ila ono siyak iti pangipananda siyak ti pangilakwanda talindan iti junk shop manong name. Kasta nga na tinagtungpalan ti biyag mi gapo iti kwarta. Manong name. Ti kwarta, mangted iti saya at ti biyag ti tao, no pekaduan na ano di maamo nga usaren, ken pagbalin nga Diyos mo ti kwarta, isumit iti mamagbalin nga dakis ken ka. Dati panangaramat ko manong name iti panakaispal ti biyag, dagiti anak ko kanay nga napidot ko a kwarta. Iso timit sa kentulbek na si Maya at tibiyag mi. Iyore ko ide manong nemi agsubli ni Linda kada kami. Taore di kita anak ko manong nemi kitagtag urayan da agsubli ti inada. Ta imposible nga saan nga namuan ni Linda nga nabaknang kami. Nga maging kakaragito nga susuratek dito apakasalitaan nga nakapagturpusan da June kini Lily nga dandamatan tiya napindas nga trabaho naman pa'y sanda pa'y nga nagpamilya ni Aniniwan ket awampay tinakita mi kini Linda. No kasta nga saludsuden dagiti anak ko no si awat aktupe lang ti inada nagsubli sumbatak tulaeng dita nga saludsud da intun nagsubli ni Linda. Nagpanawagan dagiti anak ko iti social media, sinapol da isuna, ngem saan da nga nasapulan. Kinawan, aging kakarigitoy, itinangga, nangipakaamo, nga iso ni Linda. Kakit no may panggabat ti babae manong, gagangit ti may isang lalaki, nagruna kat adamat kwartak, nagwapuak, pasaremet gumatangak. Ngem no kas pagarigan, tagsublinto nga ta ni Linda, ang mabalinto pa lang sublak, mapasublyak. Uno, maisublik ti dati nga panagayat ken panagtalek ko ken kuana. Tay sulang ti babae nga inak inayat tinapudno. No pa saan nga nagbaling nga napudno kanya. Dito nga rod ti pagkasalita manong, thank you iti anus mo nga nangurnos. Kalbasa nga inak insend ken ka ti detalyena. Kaya nagyaman ang tilaing mo nga nang tedbiyag nga nang ibasa. Ken sabi ko ma, tadamat na ibati na nga adal, liwliwak at pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dagdamngeg ka nagbuya, more power to your program. To'y nga dagyaman nga pagayam mo, Simon.